Тылри паттӑрлӑх ҫак ятпа Етӗрнере регионсем шайӗнчи патриотла марафон пуҫланчӗ. Ӑна Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Проекта Чӑваш Ен тата Тутарстан культура министерствисен пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн мӗнле ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Тылри паттӑрлӑх марафон Етӗрнери культура керменӗнче регионсем шайӗнче наукӑпа практика конференцийӗнчен пуҫланчӗ. Чӑваш, Тутар, Мари, Мордва республикисенчи ӑсчахсем, архивсенче тӑрӑшакансем, историксемпе тавра пӗлӳҫӗсем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Коллегӑсем темелле ӗнтӗ, архивистсем ҫак конференцинче тӗплӗн каласа пачӗҫ хӑйсен республики территоринче мӗнле ӗҫсем туса ирттернӗ ҫак Сурский рубежа ӗнтӗ тунӑ вӑхӑтра мӗнле ӗҫсем туса ирттернӗ, мӗн чухлӗ ҫын хутшӑннӑ. Питӗ тӗплӗ ҫак архив докуменчӗсемпе кӑтартса пачӗҫ. Хамӑр архивра эпир 2000 ытла дело тетпӗр ӗнтӗ, дело кӑна, документ мар. Ҫавсене пӑхса тухса 140 фондран пуҫтарса сборник турӑмӑр. Паян эпир ҫавӑнта презентаци турӑмӑр ӗнтӗ тата района парнелерӗмӗр хамӑр ӗҫе юлашки ӗҫсене. Кураври фотосем ҫинче чӑн пурнӑҫри ҫынсен кун-ҫулӗ, халӑхӑн вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи йывӑр шӑпи. Хӗрарӑмсемпе ачасем, ватӑсем ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе тылра ырми-канми ӗҫленӗ. Вӑл шутра шартлама сивӗре хӳтӗлев чикки чавнӑ. Марафон валли ятарласа йӗркеленӗ куҫса ҫӳрекен курава Чӑваш тата Тутар республикисенчи музейсенчи архив докуменчӗсемпе сӑнӳкерчӗксем, окопсем чавнӑ ҫынсен асаилӗвӗсем, экспедицисенче пухнӑ материалсем кӗнӗ. Марафона уҫма Етӗрне хулине ахальтен мар суйласа илнӗ. Ҫак марафон пирӗн патра пуҫланни пирӗн районшӑн питӗ пысӑк чыс. Пирӗн районта Сӑр рубежӗ тума пуҫланӑ. Пирӗн районтан пуҫланать вӑл. Засури ялӗ патӗнчен. Пирӗн район территоринче халӑх членӗ питӗ нумай ытти районсемпе танлаштарсан тесе шутлатӑп. Халӑх питӗ ун чухне питӗ тытӑнса ҫӗнтерӳ пултӑр тесе питӗ тӑрӑшса ӗҫленӗ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхӗн ячӗпе пулчӗ. Ҫавна май республикӑра нумай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ, киносемпе мультфильмсем ӳкернӗ. Шкулсемпе ача сачӗсенче патриотла уроксем ирттернӗ, чылай районта асӑну палӑкӗсем лартнӑ. Вӗсенчен чи пысӑкки кӑҫал ҫулла Куславкка районӗнче уҫӑлмалла. Хаяр вӑрҫӑ пуҫлансан Раҫҫейре пурӑнакан тӗрлӗ халӑха пӗр тӗллев – Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесси пӗрлештернӗ. Ҫулсем иртсен те паттӑрлӑх теми тӗп вырӑнта пулни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Тутар Республикин культура министрӗн ҫумӗн Дамир Натфуллинӑн сӑмахӗпе ҫакӑн пек проектсем питӗ кирлӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптама пулӑшнӑ ҫынсен паттӑрлӑхне пурин те асра тытмалла. Чӑваш Республики тата Татарстан эпир халь пӗрле ӗҫлетпӗр. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра пирӗн ӗҫченсем тӑрӑшса ӗҫленине пурнӑҫа кӗртсе хӑварас тесе пӗрле мероприяти ирттеретпӗр. Пирӗн район, пирӗн республикӑра виҫӗ районта ирттерӗ ҫак мероприяти. Татарстанра тӑватӑ районта иртӗ ҫак мероприятисем, патриотический марафон тетпӗр ӑна. Кайран Хусанта пӗрле конференципе тата филармонинче пӗрле концертпа эпир ҫак марафона вӗҫлетпӗр. Уява республикӑри артистсемпе пӗрле кӳршӗ регионти патшалӑх хорӗ илем кӳчӗ. Тутар юрӑҫисем марафон валли ятарласа чӑваш юррине вӗреннӗ. Ҫавӑн пекех пуҫтарӑннисене окоп чавма хутшӑннӑ Канаш районӗнчи Клавдия Петрова асаилӗвӗсем тӑрӑх ӳкернӗ Шӑнра туптаннӑ ӑраскал фильм сыпӑкне кӑтартрӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем ҫак ӗҫ-пуҫа ҫитӗнекен ӑрӑва ытларах явӑҫтарас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.